Pengennya rakyat mah kagak banyak-banyak. Anak kita sekolahnya gratis, kesehatannya gratis, lapangan kerja ada, sembako murah. Udah segitu doang ya, Po. Ya, Po. Ya, Po, sekolah gratis tingkatin tuh. Makanya anggaran buat pendidikan banyakin. Pemerintah harus ngasih itu. Bener, Bu? Bukan ngasih makan. Ngasih makan tugasnya orang tua buat anak, yang ngasih kerjaan pemerintah. Tuh anggarannya kasih buat pendidikan, banyakin ya, Bu. Tuh enak banget kita. Kasih makan bergizi kagak bergizi. Ya kan, ya kan, ya kan? 4 sehat 5 miliar kan enak. Nih Masya Allah, kita kepengen yang alim. Yang alim sama nih Ustaz di kampung saya. Alimnya sama, fasihnya sama. Bingung saya bagaimana cara milih jadi imamnya. Kalau alimnya sama, fasihnya sama. Yang ketiga syarat fikih apa? Yang lebih tua umurnya, dia yang berhak jadi imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita semua yang hadir Allah berikan sehat walafiat. Allah kasih panjang umur, berikan rizki yang banyak yang halal barokah, serta Allah jauhkan kita dari penyakit, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah. Apa yang kita niatkan semua yang baik senantiasa diijabah. Amin ya rabbal. Alhamdulillah malam ini saya bisa hadir dan silaturahim ke kediaman orang tua kami Bapak Haji Odih Iyas. Karena beberapa bulan yang lalu beliau silaturahim ke rumah. Saya sampai terharu dengar cerita beliau, Bu. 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 Apaan? Beliau cerita semuanya sesuai yang disampaikan Bapak Sekdes tadi. Alhamdulillah hari ini beliau Allah berikan sehat walafiat walau belum sempurna. Ya Bu, ya Bu. Beliau nazar, beliau punya perkataan, beliau kaulan. Kalau sehat bisa jalan, bisa bergerak, insya Allah ngundang tile, manggil tile kata dia. Jadi manggil aja, tile, tile gitu. Alhamdulillah ada waktu dan saya juga alhamdulillah dikasih sehat bisa ketemu sama beliau. Alhamdulillah hari ini malam ini kita semua menyaksikan bahwa nazar beliau, kaulan beliau ibarat hutang hari ini sudah dibayar. Ya Bu. Bagus banget kaulan, kalau gua sehat ntar gua mengundang tile. Artinya dibikin pengajian dari mulai zikir, baca maulid, dibacain ayat suci Al-Quran, didoain. Ini membuktikan bahwa beliau adalah sosok pemimpin yang amanah, nempatin janji. Jangankan janji dengan masyarakat, sama Allah punya utang dibayar. Pok, Pok, mudah-mudahan beliau amanah. Doain terus, Bu, Bu. Sebab Rasulullah bilang kiwamud dunya bi arba'ati asya. Dunia bisa kuat, negara kita bisa maju, Kali Suren bisa maju ditopang melalui 4 golongan manusia. Siapa itu? Yang pertama bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para alim ulama. Malam ini acara syukuran Baba Haji Odi, kepala desa kita bikin pengajian. Ini bentuk tanda cinta dengan para guru, para alim ulama, para asatidah, para ustazah. Ya Po, ya Po. Makanya cinta dengan ulama artinya jangan jauh-jauh dari pengajian. Ngaji. Jangan pakai alasan. Ntar tadi ngaji nungguin tua-tuaan, sih. Ngaji nungguin tua-tuaan. Nah, kalau ngaji udah tua, Po, kuping rada budek, mata kurang awas. Nah, Bapak Haji Bolot nggak budek, cuman acting doang. Bener ya enggak? Mata udah kurang awas, kuping rada kurang denger. Kenapa? Kalau udah tua, Allah udah bilang waman nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Apa Allah katakan? Orang kalau dikasih nikmat panjang umur, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang udah kerasa, po. Bapak Haji Bolo tadi bilang beliau udah 83 umurnya. Jangankan 83, masih seger banget, makan durian masih kuat 5. Tadi beliau cerita, lah kita sekarang umur 30, 40, ya Allah, kadang mata udah nggak awas. Mata udah lamur, pandangan udah kabur, kulit pada lentur, gigi banyak yang gugur. Diajak ngomong kadang udah ngelantur, makan cuma bisa bubur. Dikit lagi digotong masuk ke dalam. Guru, ya. Ya, guru, ya, iya, guru besar. Bib. Ya, ahlan. Ya khair, masya Allah. Doakum, Bib. Ya, doain biar gemuk. Saya. Lanjut. Bu. Jadi dekat dengan ulama, kumpul di pengajian. Kenapa? Karena ngaji itu nggak ada batas waktunya. Dari mulai kita di bedong sampai di bedong lagi. Ngapa tawa, cing? Bener kan? Lah iya, kalau udah di bedong lagi habis udah. Siapa yang bedong? Amil. Asal dulu mujur ngalor juga habis udah. Tuh amil bebek. Tuh orang sakti. Orang-orang pilihan tuh amil, siapa dipegang amil juga mati. Lo jangan macam-macam sama amil. Amil berkah banget, makanya amil tuh tahu kok ada yang meninggal, kadang-kadang dikasih kabar. Saya sering ngobrol sama amil kan. Mil, itu kalau ada yang mati, lu mandiin orang mati, itu kira-kira ada isyarat apa gimana? Kadang-kadang artinya lewat ngimpi. Yang lebih akurat kalau ada burung, pok, kata dia. Pasal burung bunyi, tweet, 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 tweet. Nah, kata Amil dalam hatinya ada job nih. Bener cing, di kampung saya ini mati Amil di kampung saya cerita begitu. Dia tungguin dari pagi, kok nggak ada yang mati-mati ini. Sampai tengah hari agak ada yang mati juga. Pas maghrib bininya yang mati. Ya, ya elah bu. Nih makanya ngaji nggak ada batas waktunya, dari mulai di bedong sampai di bedong lagi. Nih kita kumpul begini ngaji nih, diundang sama beliau Sohibul Bait, bapak kepala desa kita, ngaji kita. Dengan kita ngaji, Ustadz ngaji mulu, nggak boleh hiburan apa lah? Boleh. Kalau saya orang apa nggak fanatik kok. Waktunya ngaji ngaji, waktunya hiburan hiburan, ya kan? Ngaji mulu kagak ada hiburannya lah, cepet mati. Biar ada juga hiburannya. Saya nggak fanatik. Kadang-kadang di kampung saya itu ada orang hajatan datang ke rumah Ustadz ngomongnya, mohon maaf nih, oh, nama Ustadz saya cantumin turut mengundang ya. Nah terus hajatan mengundang siapa? Itu hiburannya dangdut Ustadz. Ya udah nggak apa-apa, nggak apa-apa Ustadz, nggak apa-apa. Cuman gue pesan penyanyinya pakaiannya yang bener, itu doang. Bener bu? Soal joget mah kita bohong, orang kagak doyan joget. Bener po? Lah iyalah joget nggak ngapa-ngapa, orang hiburan. Saya aja kadang-kadang sering macet bawa mobil sendiri, saya setel aja. Kalau kau tidak sayang kepadaku, ya elah nyanyi gitu po. Gua elah elah stres hilang. Orang hiburan, ya kan, ya kan? Nggak apa-apa, waktunya ngaji ya ngaji nih, kita kumpul begini ngaji. Kita kumpul di pengajian, Rasulullah bilang alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Duduk kalian bersama alim ulama, dengarkan fatwa nasihatnya. Ngaji sama guru, mandang wajah guru kita udah ibadah. Mandang doang po, mandang doang, mandang. Mandang. Apalagi emak-emak ngaji, wah paling heboh udah. Survei membuktikan paling banyak pengajian emak-emak. Bener, jam 1 tengah hari wong-wong udah nyampe. Wah, dinyalain speaker, mic-nya colok. Panggilin atu-atu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu jangan lupa hari ini pengajian ya, Rodiah, Romelah, Saroh, ngaji. Ada Rodiah. Kelempangan aja po. Ya Allah, dateng ngaji tuh sambil nungguin temennya selawatan dah. Allahumma sholli wa sallim Wa barik alaih. Emak-emak tuh selawatannya. Adinul lana wal haqqu lana. Assalamualaikum. Salam. Lu nyampe Ji, duduk sono ya. Wal adlu lana wal kullu lana. Assalamualaikum. Lu nyampe roh. Gelar ambal roh buat usaha aja. Wal adlu. Berhenti-berhenti selawatannya itu. Itu kan kalau di Mesir, Bu, sebenarnya itu selawatan gituan buat yel-yel tentara mau perang itu kan. Iya, adinu lana wal haqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Adin semangat. Pindah ke Indonesia lain lagunya. Adinu lana wal haqu lana. Nenek-nenek dibawa kipas angin kleker kleker. Ngantuk. Semangat mestinya. Coba orang Arab, gua orang-orang luar negeri kita lihat tuh kalau lagi bikin umroh, baca talbiyah aja, Bu, bu semangat, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, semangat. Lak pindah ke Indonesia, versinya lain. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika, maafin gue Ji ya, iya, doain gue di sana. Nih ngaji, kenapa kalau kita ngaji ilmu dapat, ibadah jadi benar. Orang kalau ilmunya ada, ibadah bener po, bener. Orang sekarang kan begitu ngaji ya, ngapain ngaji mau ustad? Udah nggak zaman sekarang, udah zaman Google. Ketika jadi Google ada semua nemu. Makanya Bu, orang sekarang agama banyak dikaitin dengan akalnya, yang nyambung dengan akal dia ikutin, yang kagak nyambung nggak diikutin sama dia. Makanya nanya asal-asalan aja. Tad, saya lagi sholat terus kentut, itu batal nggak, Tad? Kan kayak orang PA mau nanya. Saya balikin, lu nanya pengetes gue sih. Bukan begitu, Tad. Batal nggak kira-kira? Lah batal. Terus kalau udah batal saya mau sembahyang lagi, itu wudhu lagi apa enggak, Tad? Lah wudhu lah, masa gak wudhu udah batal. Terus lagi wudhu saya basuh muka nggak, Tad? Lah basuh. Agak mau kesel siapa ya pok ditanya begitu. Itu dia Pak Ustadz yang gak nyambung sama akal saya. Masa yang kentut pantat yang dibasuh muka? Ada yang nanya model begitu, cing. Saya kagak jawab. Saya baik nanya ke dia, lu kalau kentut yang malu muka lu apa pantat lu sih? Saya kata gitu aja. Muka, Tad, malu. Nah, makanya muka lu dicebokin, suwe lu. Bagaimana kagak mau kesel kita, po? Nanyanya akal-akalan mulu, bener. Lah iya, Islam itu agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, diatur semua dalam Islam. Ketinggian kita ngomongin politik, ngomongin yang lain-lain. Ayo ajaran agama yang kecil aja di rumah, banyak kita lupain. Masuk rumah, keluar rumah, Islam ngajarin doanya ada, ya kan? Masuk rumah, ya kan? Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, doanya ada. Jarang tuh kita baca. Adabnya diajarin, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan tuh. Bangun tidur, mau tidur doanya ada. Tidur sama laki sama bini doanya ada. Men jarang keburu kebaca. Ada itu, lah. Islam sampai ngajarin kayak begitu, mau makan juga ada doanya, selesai makan doanya ada. Sering kita lupa tuh adab akhlak diajarin makan. Kalau makan bertiga, satu nampan sama temen, habis mulid baca doa, dikasih nampan ke buli, makan bareng. Itu ada adabnya, cing. Apa adabnya? Pertama, suapan kecilin. Nih kalau makan bareng. Lagi makan bareng begitu, yang kedua apa adabnya? Jangan ngeliatin muka temen kita lagi makan. Tuh adab. Ini muka orang jadi liatin aja lagi makan. Kan orang perasaan, po. Jangan-jangan lapar banget gue diliatin. Yang ketiga emang jatah kita di situ, bagian di situ rawat ini aja udah, cing, maju mundur situ aja udah. Jangan temen kita jatahnya kita korek-korek, longsor. Ada pakai duduk bareng sama temen lagi ngeriung rame-rame, lagi ngobrol seru-seru, dengar suara kentut, adab dipakai lagi. Islam mengajarin, Bu, sih sampai ke sini-sini nih. Yang kecil-kecil, masya Allah. Makanya kalau lagi kumpul bareng, dengar suara kentut, yang dengar kentut disuruh pura-pura kagak dengar. Tuh Islam ngajarin. Kadang-kadang rame, siapa yang kentut? Lu ya, enak aja. Lu kali udah rame, udah silent aja diem. Sampai situ Islam ngajarin yang kecil-kecil tuh apa po, sampai ada di fikih bab kentut. Kagak nemu pok ajaran agama lain sampai ke kentut-kentut dibahas. Di Islam ada empat jenis kentut dalam ilmu fikih. Nih, bukan jorok. Kentut pertama ada yang bunyinya gede, suaranya cuman baunya kurang. Menang suara doang, duet ada. Tuh. Yang kedua jenisnya suaranya nggak ada, baunya luar biasa. Ada yang model begitu. Tuh. Yang ketiga jenisnya apa? Keluarnya terpaksa. Udah kita tahan, keluar juga, tiup. Nah, model begitu ada. Yang keempat yang parah, kentut ekstrim. Suara gede, baunya luar biasa. Tuh, habis kentut ada yang nyusul. Itu dalam bahasa Mandarin namanya cepirit. Ya itu, Po. Nah, Mpok tahu kan. Makanya diajarin semua ngaji, cintain ulama, duduk bareng sama guru kita, sama ustazah kita, nggak ada ruginya, Ibu. Orang yang ngaji kumpul di majelis taklim nih, duduk bareng dengan ulama, langkahnya aja dari rumah dicatat menuju surganya Allah. Amin. Amin. Dimudahin orang ngaji pertama duduk kita, dosa kita dirontogin, dosa kita diusek, dihapus, ditipek, digebeg, rabak dada kita masing-masing. Banyakan dosa sama ibadah. Sama nih yang ngomong, emang tukang ngomong, salahnya diomongan. Makanya saya kalau diomongin orang, biarin gue sih diomongin orang, wajar gue diomongin, emang gue tukang ngomong. Bu, semua kita dosa mulut ada, dosa tangan, dosa kaki, semuanya kita pendosa. Dengan kita ngaji, dosa kita dirontogin yang kecil-kecil tuh, Pok, diusek, dihapus. Dosa sama orang tua, sama saudara, teman, tetangga. Apalagi dosa sama laki. Iya. Masa bergabrek udah. Nih, yang belagu-belagu budek, Pok. Mau berangkat ngaji, laki diperintah. Gue ngaji dulu, Bang, ntar kalau hujan, jemuran lu angkatin. Ada yang model begitu, ada. Sono kampung saya. Nggak punya duit, minta sama laki, kan parah itu orang. Jadi bini kalau nggak punya duit, nggak punya beras, jangan minta sama laki, minta sama Allah. Allah Maha Kuasa. Ya Allah, tuh minta. Cuman ngomongnya di kuping laki. Tompo aja, ya Allah. Masa nggak beras nih, ya Allah. Anjur. Ini laki lagi tidur enak aja, bangun, bangun, bangun. Kerjaan lu tidur mulu, lakinya nyaut, bagus, tidur aja kerja. Empok salah mulu. Bangun, Bang, lihat no jam berapa udah. Laki lagi merem suruh ngeliat jam, kan PA itu. Orang bangun, Bang, udah siang kayak ini. Bangun, Bang, lihat no jam berapa udah. Laki lagi merem, lempok aja yang melek ngeliat jam. Pakai nyuruh laki. Makanya kalau bini kagak ngaji gitu ngeri. Kejadian kemarin posa dikirimin di grup WA tuh. Ada bapak-bapak seorang suami lagi tidur, palanya digedig sama bininya. Pe bocor. Apa sih gara-garanya? Cuma gara-gara ngasih uang belanja kurang. Yo Allah, parah tuh bini. Makanya saya pesan bapak-bapak nih yang sering ngasih uang belanja kurangnya, tidur pakai helm, Bang. Ngeri. Paling anak kita nanya, Mang, apa sih bapak tidur pakai helm? Lagi ngimpi nge-Grab kali, Neng. Ya Allah, ya Rob, nih ngaji dosa dirontogin, pahalanya gede. Duduknya doang di majlis ilmu dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Tuh, bayang kayak 1000 rakaat, pok kita duduk doang. Pernah sembahyang 1000 rakaat? Boro-boro. Bayang terawih aja ngeliat jadwal imam. Ngaku aja udah, malam ini imamnya dia, ya lama nih, lama nih, lama. Pindah kita terawih. Itu baru terawih, apalagi yang 1000. Tuh. Pahalanya sama seperti kita mensolatkan jenazah 1000 jenazah. Pahalanya sama seperti kita jenguk orang sakit 1000 orang sakit. Pernah nengokin 1000 orang sakit? Ya, nggak pakai modal. Nengokin orang sakit tuh minimal jeruk 2 kilo. Datang doang ke rumah sakit nengokin temen, lagi diimpus, lagi dibawa apa-apa. Pakai nanya, apa yang lu rasa sih, Ji? Yang sakit nyaut, nggak ada yang gue rasa-rasa. Lah ngapa emang aja lu kemarin gak bawa apa-apa? Coba lu bawain jeruk kali gue rasa-rasain, ada asemnya, ada manisnya. Emang PA juga. Ya Allah, pahalanya gede, dosa diangkat, dirontogin. Ibu, manfaatnya apa? Orang yang ngajinya rajin, almarhum wal magfurlah, saya punya guru. Ki Haji Aminuddin Mukhtar. Beliau itu bilang sama saya, apa kata beliau waktu ceramah? Nanti ada orang pas meninggal dunia masuk ke dalam kubur, ditanya malaikat, itu orang kagak jawab-jawab. Malaikat nanya, "Man rabbuka?" Diem aja melegeg, kagak jawab-jawab. "Wa man nabiyuka?" Diem aja. Malaikat Munkar Nakir sampai pegel. Laporan kepada Allah, "Ya Rob, mohon maaf, orang ini baru pindah dari dunia ke alam barzah. Saya nanya nggak pernah dijawab." Periksa dulu waktu hidupnya bagaimana. Ternyata diperiksa, ini orang waktu hidupnya ngajinya rajin banget. Gurunya belum datang, dia datang duluan. Temennya belum nyampe, dia nyampe duluan. Speaker belum dihidupin, dia hidupin. Dia gelarin ambal semuanya. Cuma diajarin sama gurunya ngaji kagak bisa-bisa. Ngaji dari muda sampai tua kagak bisa-bisa pok, udah medet batu dah. Orang yang model begitu, kata Allah, lu jangan tanya. Yang model begini, kata Allah, dapat mugtafar, keringanan, dispensasi dari Allah, masuk dalam kubur, bebas pertanyaan kubur. Tibang gara-gara ngajinya getol doang. Tuh, kayak ngaji. Ngaji. Jangan macam-macam sama guru kita, entar kualat. Bener, Pok. Guru yang bakal nolongin, Pok. Ustazah, kiai dipanggil sama malaikat, "Buruan ustazah, masuk surga, pintu surga mau ditutup." "Tadi dulu, malaikat, murid saya belum nyampe dari kampung Jampang." Udah kali duluan ke surga, dilongok sama guru, dilihat, ditengokin sama guru, ternyata di surga nggak ada. Guru protes sama malaikat, "Malaikat, mana murid saya? Dari Jampang, kagak nemu, saya di surga, kok nggak ada? Katanya di surga." "Maaf guru, tempat cuma dua, kalau nggak surga neraka. Mampir dulu kali murid lu." Diperiksa sama guru, kagak tanggung-tanggung, saking sayangnya sama murid, datang guru tuh ke pintu neraka. Dari baru nyampe pintu, ada yang teriak dari dalam, "Guru! Guru!" Dia kenal sama gurunya, gurunya nggak kenal, udah pada angus. Bagaimana ngenalinnya? Penasaran guru, dicari-cari, coker-coker, korek-korek, ya dikenalin lah, "Lu roh, lu ngapa di sini roh? Ya roh, lu kan ngaji sama gua roh." "Ngaji sih ngaji guru, pulang ngaji guru saya omong-omongin mulu." Nah, gue jangan sembarangan. Almar'u ma'aman ahabba, kita bakal dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai. Alhamdulillah. Hidup dengan ilmu jadi mudah. Orang ada ilmunya gampang kok. Nih saya ngomong begini aja nih yang di ujung sono di belakang kedengeran kok. Kenapa? Karena ngomongnya pakai ilmu. Ilmu apa? Ilmu teknologi sound system. Coba kalau kagak ada ginian, lecet gorokan. Ini ilmu bang, po. Ngomong pelan yang jauh kedengeran. Saya pernah cek sound, bapak ibu di sono kedengeran nggak? Enggak. Berarti kedengeran. Lah orang dia nyaut. Kan P aja mah. Saya nanya bener-bener. Yang di sono kedengeran apa di pojokan? Enggak dia jawab. Berarti dia denger. Ilmu bikin mudah. Hari ini terjadi di Amerika, di luar negeri bisa kita tahu lewat mana? Lewat televisi, lewat HP. Ilmu bikin mudah. Termasuk ibadah ada ilmunya gampang. Kapan? Orang tua saya, engkong saya cerita waktu pergi haji tahun 60-50, cerita tuh sama saya. Apa kata beliau? Itu pergi haji tahun 60-50, 6 bulan, po. Pergi haji ke Mekah 6 bulan. Kenapa? Naik kapal laut doang. 6 bulan. Orang udah pada lupa, dia baru pulang. Nah kan kelamaan. Tapi ada ilmu teknologi pesawat terbang Jakarta Jeddah 9 jam nyampe. Ilmu bikin mudah, termasuk ibadah ada ilmunya gampang. Orang kalau nggak tahu ibu ibadah, nggak tahu ilmunya, ya acak-acakan. Empat orang goblok sembayang di musola, musola udah tua, atasnya pagar, tikusnya banyak. Empat orang goblok, goblok kan bego, bego tolol, tolol tahu tolol, bloon, bloon tahu bloon, PA, PA tahu PA, minum es ditiup. Dia kira ngebul panas soalnya dia tiupin tuh es, tuh PA. Empat orang goblok sholat berempat, yang satu imam, yang tiga makmum. Pas lagi atahiyat, tikus jatuh di depan imam, gede, botak. Profesor tikus. Lantaran kaget ini imam nggak tahu ilmunya, ata tuh tikus jatuh. Nah, batal nggak po? Batal nggak? Lah batal. Dua kalimat berturut-turut di dalam sholat selain bacaan sholat membatalkan sholat. Temennya yang belakang dua maksudnya bagus, yang tiga ini bagus, mau negor sang imam. Karena imam salah mau negor nih, cuma nggak ngerti ilmunya. Yang satu nyolek, lagi sembahyang agak boleh ngomong. Berapa yang batal, Po? Temennya yang tengah ngikut, lu juga ngomong. Tiga, yang hatu nih, yang atu, mestinya dia selamat ini dia. Dia ngomong, untung gue diem aja. Nah, bener, Bu? Ilmu orang biar ilmunya banyak salah naro, diomelin, Po, apalagi nggak ada ilmunya. Nih ilmunya banyak nih, salah naro aja diomelin, apalagi yang nggak punya ilmu. Mana buktinya? Tadi Kori suaranya enak, juara Kori kan di Kalisuren ya kan? Suaranya enak, tajwidnya bagus, boleh itu Kori baca begitu dengan nada lagu Sika, Bayati, Soba, Jiharka, boleh. Bahkan Rasulullah bilang zayyinul Quran bi aswatikum, hiasilah Quran itu dengan suaramu yang bagus, yang merdu, boleh karena ada ilmunya. Tapi ketika jadi imam sholat itu Qori nggak boleh bacanya kayak tadi. Ilmu salah naro. Mentang-mentang Qori internasional jadi imam sholat, bu Allah baca Allahu Akbar, baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, makmum teriak lamaan mam. Bener, Bu? Biar kata Qori internasional banget lagi jadi imam sholat bacanya murotal dong. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, murotal. Ilmu salah narok diomelin, apalagi yang gak ada ilmunya. Bagaimana tadi sholat kalau pakai irama masing-masing boleh lah, nggak jadi sembahyang lu, jadi joget. Orang Sunda jadi imam baca Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, makmum teriak terus mam, terus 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 mam. Gini baca surahnya manuk dadali ara'aitalladzi yukadzibu bidin, stres tuh imam. Ilmu apa juga kalau ada ilmunya insya Allah aman, Po. Po, bi'ilmil ulama kampung kita bisa maju, Kalisuren bisa maju dengan ilmunya para alim ulama. Ngaji, kumpul di pengajian. Kalau kita ngaji biar tahu hukumnya. Contoh, hukum Islam itu gampang, tapi jangan digampang-gampangin. Saya mau nanya Empo nih, Empo nih pada doyan ngaji nih. Po, air kencing najis nggak? Jujur, najis nggak? Menurut ilmu fikih air kencing nah. Air sperma najis nggak? Enggak. Menurut Imam Syafi'i sperma tidak najis. Pertanyaannya, kenapa setiap kita habis kencing tidak diwajibkan mandi hadas besar, padahal air kencing najis? Kenapa setiap kita keluar sperma diwajibkan mandi hadas besar, padahal air sperma tidak najis? Pertanyaannya, terima pakai iman, akal main nih. Main nih akal, yang najis aja nggak perlu mandi hadas besar, apalagi yang nggak najis. Atau sebaliknya, yang nggak najis aja kita disuruh mandi hadas besar, apalagi yang najis. Jawabnya pakai apa? Pakai ilmu. Mana jawabannya? Andaikan saja ibu, setiap kita habis kencing diwajibin mandi hadas besar. Sehari 10 kali kencing, apalagi musim hujan begini ya kan ibu, kira-kira ampek pilek meriang agak yuk. Kenapa keluar sperma diwajibin mandi hadas besar? Karena keluarnya nggak tiap hari, nggak tiap waktu, nggak tiap saat, bener. Nah ini ajaran Islam, hukumnya gampang tapi jangan digampang-gampangin. Ini kadang-kadang aneh kita kalau nggak ngaji nggak tahu ilmunya begitu, biasanya nyalain mulu. Salah lu itu, yang bener bagaimana? Ah, gue sih katanya. Lah, katanya, makanya disuruh ngaji. Ilmunya para alim ulama. Yang kedua, negeri kita, kampung kita Kalisuren pengen maju ke depan, lebih kuat lagi dengan apa? Bi'adlil umara, dengan keadilan para pemimpin-pemimpin kita. Adil artinya apa? Bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya. Jangan belum jadi doang, ya kan? Tenang aja, Pak. Pokoknya kalau saya jadi, jalanan rata. Yeah, rata mah air. Banjir mulu. Pemimpin yang adil, yang paham kemauannya rakyat. Jadi imam kudu tahu makmum. Makmum mah siapa aja boleh. Lah, tibang makmum. Bener, Bu? Pak Ustad, itu kan dia tukang mabuk. Boleh jadi makmum? Lah, boleh. Tibang makmum. Mabuk apa dia? Tuh kalau naik mobil muntah mulu. Bu, boleh jadi makmum? Lah, boleh. Pak Ustadz, dia kan bacanya nggak fasih. Boleh jadi makmum? Boleh. Ketinggalan satu rokaat aja boleh jadi makmum. Benar? Tapi nggak sembarangan orang jadi imam. Imam itu pemimpin, harus ada syaratnya. Syarat jadi imam dalam sholat pertama yang fasih bacanya, yang fasih bacanya, bacaan yang fasih. Mohon maaf, orang cadel bindeng suing minggir dulu, nggak boleh. Yang bindeng aja nggak boleh, mau kemana lu? Walung. Nah, nggak jelas, jangan jadi imam. Katanya sakit bapak lu, una meninggal, meninggal, innalillahi, una meninggal, oh mendingan, dengaran kita meninggal. Yang fasih artinya apa? Janjinya selalu tepat, bener, Bu? Bapak Haji Odi janji sama Allah kalau sehat saya ngundang Ustadz Tilet, sekarang dibayar. Apalagi janji kepada kita semua pelan-pelan, maka dua periode beliau jadi kepala desa, insya Allah amanah. Pak Ustadz, kok belum merata pembangunan? Entar pelan-pelan ya, Bu, masih ada jangkanya. Pemerintah itu pemimpin harus siap dikritik, jangan alergi sama kritik, bener, Bu? Iya, beliau ayo terima sarannya, masukan buat apa? Buat kemajuan desa. Begitu pemimpin yang fasih namanya. Po, fasih, imam harus fasih, fasih. Yang kedua syaratnya apa? Pak Ustadz, di kampung saya ada dua orang fasih, bacanya sama-sama fasih. Bagaimana cara milih jadi imam dalam sholat? Harus yang kedua kalau begitu syaratnya apa? Yang alim, yang lebih alim ilmu agamanya, yang lebih paham kemauannya makmum. Makmum pengennya nggak muluk-muluk. Apa sih pengennya kita makmum? Eh, imam, lu kalau lagi sembayang, mimpin sembayang, bacanya jangan panjang-panjang. Itu doang kan? Ini kadang-kadang jadi imam, bu, loh, yang maghrib, harus baca Fatihah, bacanya surahnya Tabarok, Waqiah. Makmum di belakang ngikut sih ngikut, cuman hatinya ngomong, besok gua kapok sembahyang melu. Bener, Bu? Pengennya rakyat mah kagak banyak-banyak, anak kita sekolahnya gratis, kesehatannya gratis, lapangan kerja ada, sembako murah. Udah segitu doang ya, Po. Ya, Po. Ya, Po, sekolah gratis tingkatin tuh. Makanya anggaran buat pendidikan banyakin. Pemerintah harus ngasih itu. Bener, Bu? Bukan ngasih makan tugasnya orang tua buat anak, yang ngasih kerjaan pemerintah. Tuh anggarannya kasih buat pendidikan, banyakin ya, Bu. Tuh, enak banget kita. Kasih makan bergizi, kagak bergizi. Ya kan, ya kan, ya kan? 4 sehat 5 miliar kan enak. Nih Masya Allah, kita kepengen yang alim. Yang alim sama nih, Ustaz, di kampung saya. Alimnya sama, fasihnya sama. Bingung saya bagaimana cara milih jadi imamnya. Kalau alimnya sama, fasihnya sama. Yang ketiga syarat fikih apa? Yang lebih tua umurnya, dia yang berhak jadi imam. Waduh, Pak Ustaz, saya lihat KTP-nya lahirnya bareng ini orang berdua. Kemarin habis ulang tahun bareng dia, sepantaran. Nah, kalau umurnya sama juga syarat yang keempat dalam fikih apa? Yang lebih dulu tinggal di kampung itu siapa? Dia yang berhak jadi imam. Emang tinggalnya bareng, Pak Ustaz, dari masih kecil, dia kan CS kental ini dia. Dua-duaan mulu kemana-mana. Nah, habis syarat fikih dah tuh. Habis sudah nih, saya tambahin yang kelima nih, syarat saya tambahan doang ini dari saya. Kalau Pak alimnya sama, fasihnya sama, umurnya sama, tinggalnya sama juga. Syarat yang kelima nih syarat dari saya doang, ini mah tambahan doang. Yang lebih dari satu bininya yang berhak jadi imam. Ini mah dari saya doang tambahan nih, tambahan, pokok ini tambahan doang ini. Ya karena dia kan lebih sabar gitu, pulang ke sana dikunciin pintu, pulang ke sana dikunciin pintu. Ya kan akhirnya tidur di kolong beduk ya tidur. Hehehe. Empok lu sakitin capek, Bang. Batin capek, Bang. Dibohongin mulu batin capek, dibohongin melu, Bang. Capek batin dibohongin melu. Lah, lakinya ngomong, "Lu aja yang gue bohongin capek, apalagi gue yang tukang bohong." Capean lagi romannya. Teriak Bu Haji. Ya ilaha illallah. Bu, nih kita kudu tahu ilmunya. Alhamdulillah Babaji mimpin Kalisuren 2 periode, insya Allah Babaji sehat terus, panjang umur, berkah pokoknya. Doanya kita semua beliau sehat sempurna kembali. Beliau sekarang udah bisa ngobrol, bisa ngomong, udah enak, tinggal jalan ini Bu. Insya Allah beliau sehat nih, gagah. Karena beliau ngomong, pas ngomong begitu langsung aja saya sehat Ustaz. Tot jatuh dah tuh. Balik-balik makan nasi sama fried chicken, kumpul-kumpul. Ya Allah nih kita, Masya Allah, mudah-mudahan jadi yang kedua nih apa? Pemimpin yang adil. Yang ketiga, kampung kita bisa maju, negeri kita bisa maju dengan apa kata Rasul? Bidu'ail fuqara, bisa khawatil agniya, kedermawanan orang-orang yang kaya. Bu, apa juga kalau ada orang kaya yang dermawan maju, benar. Makanya kalau orang kaya dikasih duit banyak, harta banyak, pelit sama yatim, pelit sama orang miskin, ntar juga duitnya habis dimakan sama dokter. Iya po, dia kan kena gula, liver, jantung, ya kan nangkrak aja di atas balai, jadi kembang balai. Pagi dijemur sama anaknya 7:30 masukin, besok dijemur lagi 7:30 masukin. Anaknya pas jemur lupa ngangkat. 11:30 baru ingat, ya Allah, babak gua belum keangkat. Pas udah angkat, ya Allah, udah ulen. Bener, po. Lah iya, makanya diberbagi. Adanya orang kaya bisa khawatil agniya, kedermawanannya. Jadi orang kaya disebut kaya, ada yang miskin kok. Apa yang mau disombongin? Mentang-mentang kaya, duit banyak, harta banyak, jalan kagak nginjek tanah. Sih. Kuntilanak kali. Jangan pelit, medit. Koret buntut gasiran, pantat kuning, bol nontot. Orang kalau udah pantat kuning, bol nontot, Bu, itu udah parah makhluk. Nyeduh kopi ampasnya dijemur lagi, saking pelitnya tuh makhluk. Makan launya ikan, pala-palanya aja kerepuk. Kucing melongo nungguin pala. Apalagi empok-empok sekarang nih, masak udah pakai presto, tulang hancur di presto. Kucing pada kurus kehabisan tulang. Pelit. Ya ilaha illallah. Orang kalau udah pelit, medit, koret, bos, bu, parah udah. Iya, jangankan buat orang lain, buat diri sendiri pelit, po. Punya duit 20.000, perutnya lapar, mikir-mikir itu. Kalau gue beli nasi goreng, habis nih. Habis ini, duit gue 20. Padahal perutnya lapar, habis nih. Jangan-jangan bener, utuh duitnya 20. Kita kumpulin aja, kira-kira munjung kagak sama. Kita kumpulin aja, kira-kira munjung kagak sama. Masya Allah, Bu. Bu, bisa khawatil agniya disebut kaya, ada yang miskin, ya kan? Nggak mungkin disebut kaya kalau nggak ada yang miskin. Disebut atasan ada bawahan. Jangan ngaku atasan, sombong sama bawahan. Atasan bawahan perlu. Coba ibu pakai baju atasan doang, kagak ada bawahannya, bujrak dah. Ya kan, ya kan? Saling perlu. Makanya kita diajarin supaya saling berbagi. Hidup enak adanya orang lain. Saya ngomong begini nih, kan ada empok abang yang dengerin. Empok abang hadap ke panggung, ada yang didengerin. Kita ini saling pada perlu. Bukan berarti saya penceramah lebih hebat dari jamaah, salah besar itu. Walaupun saya ceramah 3 jam di sini, sampai subuh saya ceramah, cuma yang dengerin kagak ada. Boleh kata RT itu saya udah lama begitu, kan PA kok. Kita ini hidup saling perlu. Siapa dan betapapun kita pasti perlu orang lain. Ya kan? Hiduplah seperti dua tangan, jangan kayak dua kuping. Coba ada kuping pok, dua-duanya nih, kan kagak akur dia. Jangan kayak kuping dah, kuping kanan ngadep sono, kuping kiri ngadep sono, kagak ketemu, ya kan? Kuping kanan budek, kiri mah anteng aja dia. Makanya lebaran gak pernah ketemu. Tapi tangan kanan dengan tangan kiri berbeda, tapi akur dan kompak. Luar biasa. Kiri gatel, kanan gak pakai diundang nih. Jadi datang aja nggak rukin. Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Nggak mungkin kiri gatel kanan ngomel, mampus lu, garuk sendiri aja dah. Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Kanan gatel, kiri nggak pakai dibilangin datang. Dua-duanya gatel lah, main garuk-garukan dia. Itu namanya saling tulung menolong, ya kan, Po? Tangan kanan cakep kerjaannya, kiri nggak pernah iri. Apa iri kiri? Kagak lah. Salaman, tanda tangan, mau makan, terima duit tuh tangan kanan tadi. Yang kiri nggak iri tuh. Yang kiri emang sadar sesadar-sadarnya. Kata yang kiri, "Emang tugas gue bagian di belakang, wah, biarin gue mah bagian kobelisasi, bagian cleaning service, bagian pembersihan gue lakonin." Ya kan, ya kan, cing? Bener. Tapi kan ada tapinya. Tangan kanan kagak pernah sombong, inget sama yang kiri. Apa kata tangan kanan? "Sabar, kiri, walaupun yang nerima duit gue, ntar gue ke mall, gue beliin jam tangan, kan yang make elo, kiri." Tuh, begitu hidup. Ya kan, ya kan, Po? Saling berbagi. Insya Allah lima jari, lima-limanya beda. Kalau kompak semua, mukul bisa, nampar bisa. Coba-coba ayo dah, makan pakai jempol doang. 3 hari belum kelar. Nampar pakai telunjuk kagak sakit, cing, kagak. Tapi beda, kompak bersatu, mukul bisa, nampar bisa. Jempol, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking, beda bentuk, beda nama, beda fungsi, tapi kompak bersatu. Simbol dalam bermasyarakat di Kalisuren. Jempol, simbol pejabat. Siapa dia? Pak RT, Pak RW, lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, menteri, presiden. Jempol. Kerjaan kalau sudah dijempolin pemerintah, cakep. Diginiin nyungsep. Bener, Bu? Pejabat. Kelingking, telunjuk, siapa simbolnya? Orang kaya. Orang kaya simbolnya telunjuk, Po. Kenapa? Karena orang kaya kalau udah kena nunjuk, rapi semua. Musola bangun, Bang, di sono. Itu orang kaya yang nunjuk, rapi musola. Coba-coba yang miskin nunjuk sembarangan. Seh, bujrak dah, ditekuk orang kita. Agak model lu nunjuk-nunjuk. Orang kaya mah beda, duduk bareng orang kaya, Po. Orang kaya buang angin, pret. Temennya sebelah ngomong, "Alhamdulillah, Bapak sehat." Orang kaya. Coba miskin kentut sembarangan, abis dibully kita. "Setan lu, mau bangke lu, nggak punya adab bener lu, kentut sembarangan lu, pindah sono pinggir kali," diusir. Bener, Bu? Makanya orang kaya telunjuknya manjur, simbolnya telunjuk. Yang ini jari tengah. Siapa jari tengah? Simbol TNI Polri, Babinsa, Kamtibmas, tengah. Kenapa di tengah? Netral, kesono enggak, kemari enggak. Netral dong, tengah-tengah. Jangan kesono, jangan kemari ya, tengah-tengah. Yang ini jari manis. Siapa dia? Simbol anak muda, Karang Taruna. Masa muda, masa yang paling manis, maka simbolnya jari manis. Biar buntung, tetap namanya jari manis. Yang ini kelingking, simbol kaum perempuan. The power of mak-mak. Kecil tapi antep. Jangan macem-macem sama kelingking. Laki biar gede kayak apapun ditelen sama dia. Dan macem-macem nih. Kecil tapi antep, fleksibel, kemana aja masuk deh, ke hidung masuk, ke kuping masuk. Di kampung saya ngecek ayam nelor apa enggak kelingking, Po. Nggak mungkin pakai jempol, boros, sian bola ayam ledes, ya kan? Lah, lima-limanya kompak bersatu, pejabatnya, orang kayanya, TNI Polri-nya, anak mudanya, kaum perempuannya bersatu kompak, insya Allah maju. Cuman hati-hati, lima jari ada kelemahan. Di mana-mana tahu, bocah juga, Po, tahu. Kalau suit kelingking ketemu jempol, di mana-mana yang kalah pasti jempol. Jempol pejabat, kelingking perempuan. Jabatan kadang sering tunduk gara-gara perempuan. Kekuasaan sering jatuh gara-gara siapa yang dorong-dorong Nabi Adam makan buah khuldi? Ibu Hawa. Ayo dong ayang beb, emam dong tayang buahnya, emam tuapin ya, tuapin, urai-urai. Makanya disebut Hawa nafsu. Enggak ada Adam nafsu. Bu, bu, akhirnya Nabi Adam kerayu, laki biar rata kumis kayak pagar kecamatan. Kalau udah kena godaan perempuan, ngik. Nabi Adam aja kegoda, akhirnya kemakan buah khuldi, nyangkut di tenggorokan. Maka laki-laki kaum Adam ada jendolannya di leher. Empok kalau nggak cayaan terpulang. Tanya sama laki empok, pegang lehernya, bisikin pelan-pelan, bang, ini buah khuldi ya. Ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher, nyangkutnya di dada. Alhamdulillah, syukur po, nyangkut di dada. Abang kalau nggak cayaan ntar pulang. Tanya aja, bang, ini buah khuldi neng ya? Bukan bang, paya Arab. Bos Anwar godek aja. Ya Allah, alhamdulillah nyangkut di dada, bersyukur. Tuh, coba bayangin kalau nyangkut di dengkul, ribet po. Anak nangis minta tetein, ngangkat dengkul. Mimi tayang mimi mimi lah, ribet, ribet, ribet pokoknya. Wah, kalau di dada kan bagus. Itu anti pecah, anti penyok, anti karat, tapi gampang ngample. Udah. Oh, Anwar ya, hebat Bos Anwar. Maafin po, ini salah ngundang orang kali ini. Ini Bapak Haji Odi nazarnya salah orang ini. Ini orang PA disuruh ceramah. Ya namanya nggak apa-apa po, yang penting kan po tawa. Ya kan, po nawain siapa? Nawain orang PA. Berarti sama-sama PA kita ini. Ya Allah. Bu, kelingking suit ketemu jempol kalah. Hati-hati, tapi kelingking nggak selamanya menang lah. Suit ketemu telunjuk. Yang kalah telunjuk orang kaya. Empuan biasa kalau ngeliat dia udah begini aja. Bukannya matre. Bukan, bawaan lahir. Emang udah kodratnya begitu. Perempuan tuh bawaan lahir tiga. Cemburuan, emosian, mata duitan. Cemburunya bisa hilang, ada gurunya yang ngajarin. Emosinya bisa hilang, ada ustazahnya yang ngajarin. Yang nggak hilang mata duitan. Mata duitan. Bener bu? Iyalah, duit ketemu di mana aja dicari pasti. Makanya nyari bini yang bisa nyari duit. Duit udah kita umpetin di mana aja ketemu. Itu bini yang bisa nyari duit tuh. Tapi ada saat hati-hati ibu. Ibu kalau nyuci baju ada duit di kantong suami, baju suami. Kalau ibu tahu itu ada duit, ibu umpetin, berarti ibu kena pasal menghilangkan barang bukti. Kalau ibu cuci aja itu ada duitnya, berarti ibu pencucian uang. Kalau ibu duitnya ibu umpetin, berarti ibu namanya ngumpetin barang bukti. Maka kita kepengen ayo lima-limanya kita kompak seperti jari. Insya Allah ini kampung kita Kalisuren dipimpin beliau aman. Alhamdulillah. Yang keempat, dunia bisa maju, kampung kita bisa kompak, bisa maju ke depannya lebih hebat lagi, Kalisuren lebih hebat lagi dengan apa? Bidu'ail fuqara, dengan doanya fakir dan miskin. Maka yatim, fakir, miskin itu semuanya melalui undang-undang yang sudah tertulis di Undang-Undang 45. Fakir miskin dipelihara oleh negara. Bener bu? Bener bu? Seluruh kekayaan alam negeri ini adalah milik negara, dikelola sebaik-baiknya oleh negara. Untuk siapa? Untuk sebesar-besarnya kepentingan rakyat. Alhamdulillah. Maka doanya fakir miskin, doanya orang-orang kecil, doa-doanya orang-orang kaum mustad'afin, orang yang lemah, fakir miskin, jeritan batin orang miskin didengar oleh Allah, jeritan batinnya mengguncang aras. doanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita kecilin orang-orang yang lemah. Maka kita pengen Baba Haji Bolot pernah ngasih, hidup itu jangan terlalu ambisi. Yang kedua, nasihat beliau, kalau hidup jangan suka iri, dengki, degik, ngured, ati, beruit. Nanti beruit kok, ya Allah, gedeg aja ngeliat orang ya po. SMS seneng ngelihat orang susah, susah ngelihat orang seneng. Dan yang ketiga, harus berbagi dengan sesama kita karena kita adalah makhluk sosial. Bu, Bu, hidup enak adanya orang lain. Kerjaan apapun kalau dirame-ramein jadi enteng. Kerjaan yang paling berat bangun masjid, perlu bantuan orang banyak anggaran. Bangun masjid, bangun pesantren, bangun musola perlu banyak bantuan orang kok. Bener, Bu? Kerjaan yang berat tuh, kerjaan yang paling enteng aja perlu bantuan orang. Apaan kerjaan yang paling enteng? Kerjaan yang kagak ada modalnya, ketawa. Bener, Bu? Itu pun ketawa perlu bantuan orang lain. Hati-hati kalau udah bisa ketawa sendirian. Maka hidup kita yang enak saling berbagi. Bu, Bu, mudah-mudahan nazar beliau hari ini, Baba Haji Odi Yas beserta seluruh keluarga, kita doain senantiasa diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat bayar hutang, malam ini saya sudah hadir, sudah memenuhi undangan beliau. Insya Allah kaulannya sudah terjawab, sudah terbayar, dan doa-doa kita semua untuk pimpinan kita senantiasa beliau sehat walafiat dan panjang umur, insya Allah terus bisa memimpin desa kita dengan amanah yang baik, dan insya Allah beliau siap menjadi pelayan. Sayyidul qaum khadimuhum, pemimpin itu adalah pelayan buat umatnya. Insya Allah apa yang dilayani beliau terrealisasi semua, apa namanya, program-program beliau berjalan lancar, dan seluruh para staf-staf beliau, staf Kaur, RT, RW, Kadus dan Linmas semuanya berjalan dengan baik. Insya Allah dana-dana, anggaran-anggaran yang sudah diberikan dari provinsi, dari pusat, insya Allah sampai tersalurkan, program pembangunannya berjalan lancar. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir Rasul, khususon ila ruhi wa jasadi, ruh dan jasad, ila ruhi wa jasadi Baba Haji Odi Iyas bin Iyas bin niyati sehah, biniyati syifa, syifaan ajilan, biniyati sehah wa salama wal afiyah wan najah, terkhusus keluarga besar Baba Haji Odi Iyas. Makasih, Mbak, udah datang ke rumah saya dan alhamdulillah udah dibawain satu karung sukun. Alhamdulillah ya Allah, kemarin dibawain satu karung sukun, pok kata bawa ke sono dipanggul-panggul sukun ya. Ntar pulang katanya mau dibawain lagi nih sukun banyak lagi, ya Allah, pok keurug dah ya mas sukun dah. Bib, doain ya ya. Apa, Bib? Apa nih? Bu. Siapa? Bib? Sultan mana? Yang ngasih duit tadi. Oh, Bapak Sultan Hasan. Oh iya, alhamdulillah. Milad siapa nih? Majelis Habib. Oh. Undangan ini. Ini undangan. Oh iya, ini. Ini undangan. Ini miladnya. Ayo. Ya, alhamdulillah kita baca Fatihah juga satu kali buat Bang Haji Sultan Hasan yang milad ke-48. Mabruk, alfa mabruk, alaika mabruk, yaum miladik mabruk. Kita doain sehat panjang umur Bang Sultan Hasan ya, berkah sehat afiat, berkah usia, dan tile doain Bang Sultan Hasan tahun depan ulang tahun lagi dan insya Allah panjang umur, berkah, pokoknya hajatnya dikabul semuanya ya, Ibu, dan doain semuanya dah, apa yang kita niatin, diniatin beliau semua diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan apalagi nih, dan izin minta diumumin juga milad Majelis Zikir Ratib Al Haddad yang gak ke-7 tahun di lapangan bola depan rumah Sultan Hasan tanggal 29 Agustus 2025, Jumat malam Sabtu. Bagi yang ada waktu hadir acara Majelis Zikir Ratibul Haddad ya di lapangan bola. Lapangan bola apa nih? Bola tangkis apa bola apa? Ya bola pokoknya ya, mau bola pingpong kayak ya, mau mandi bola nggak apa-apa. Depan rumah Sultan Hasan ya, tanggal 29 Agustus ya, jangan lupa Jumat malam Sabtu. Yang punya waktu hadir, yang jauh mendekat, yang dekat merapat, pulang dapat syafaat dan juga nenteng berkat. Insya Allah ada. Nah, itu aja barangkali, dan juga ada izin lagi, banyak banget permintaan ini, request. Izin dari Habib, nanti antum selawatan minta diumumin air doa. Air doa apaan, Bib, ini? Oh, doa, udah didoain ini ya. Dia dah. Kalau mau beli katanya 10.000 per botol, mahal amat, Bib. 10.000 per botol ya. Ya jangan mahal-mahal apa ya, ilah illallah. Ya, mudah kalau ada waktu ya silakan, jangan mahal-mahal, air doa masih dijual mahal, jangan dijual. Ya, tapi nggak apa-apa, emang dijualan Habib, biarin ya. Kata apa, emang udah jualan ya. Ya kalau mau beli beli dah ya ya. Ya kalau mau beli beli, insyaallah yang punya duit beli, yang nggak punya duit minjem sama temennya ya. Kalau beli nggak punya duit minjem juga malu ya, cincin gelang boleh tukar ya buat Habib ya, insyaallah mudah-mudahan semua lancar ya. Ada di mana, Bib, airnya? Ada di situ ya, silakan kalau mau beli kok tuh ya, ada semua nomor rekening di bawah ini, silakan ya catat dah. Mudah-mudahan sehat semua pokoknya. Doa Fatihah, Al-Fatihah biniyatil qabul biniyatis seha wassalama wal afiyah, khususon buat Bang Sultan Hasan di milad yang ke-48, biniyatis seha wassalama wal afiyah wan najah wal barokah was sa'adah bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasy lagi tadi makan dikit guru ya, mau baju apa tadi baru makan dikit ya, ngaji ya, kalau ada siapin ya, kalau kagak bagaimana, kayak usahain juga ya, bukan ngingetin, ngasih tahu doang, takut kelupaan ya barangkali Bos Anwar. Kebanyakan begitu ya. Anak pitik dimakan tikus, ambil plastik tolong dibungkus ya, kalau ada ya, kalau ada ya, kalau kagak ya bagaimana kek ya, bukan ngingetin ini po ya, ngasih tahu doang takut kelupaan ya. Dan juga alhamdulillah Bos ya, makasih udah di transfer dikasih dong, alhamdulillah makasih ya, berkah selalu pokoknya. Saya mah, Bu, di mana-mana guru saya ngajarin, kalau ada kiai ceramah, ustadz ceramah minta dibayar, dosa itu hukumnya. Tuh guru saya ngajarin. Lebih dosa lagi ngundang kiai nggak bayar, itu kata guru saya juga ya. Itu kata guru saya lagi itu. Ini menyampaikan kata guru saya aja ya, jangan dianggap bercanda ya. Ini aja barangkali yang saya sampaikan, mohon maaf banyak orang banyak kesalahan. Baba Jody, I love you full everybody, kuluhum, semuanya keluarga, dadah dadah ya. Dari saya mohon maaf, ibu-ibu sehat semuanya, berkah ya, panjang umur. Dari saya mohon maaf banyak kurang banyak kesalahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapaknya diajak ngajak di atas, di atas, di atas. Malu kita di.